Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten yeni fotolar sunacağız. Sevgilisiyle baş başa köye tatile giden Erkan Meriç güzel fotolarını Instagram hesabında paylaştı. Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'ten gelen görüntüleri, muhteşem paylaşımları bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.